Kha wara ya 11 ri na nwi misi yoṱhe, ri na vhaeni vhashu ṋamusi hafha vho Tshifhiwa na Vho Tsireledzo Mulaudzi. Ndi matsheloni, ndi khou vha ṱanganedza kha Phalaphala FM. Vho Tshifhiwa na Vho Tsireledzo Mulaudzi, ndi matsheloni, ndi khou vha ṱanganedza kha Phalaphala FM. Ndi matsheloni avhuḓi, ro ṱuwa na vhathetshelesi vha mufaro. Ndi thome nga havha vha ṱhoho ya muḓi. Vha ḓa vha ṱangana hani na mufumakadzi wavho? Hei, hetsho tshiṱori tsho lapfa, mara ri tshi ṱangana zwavhuḓi vhuḓi ro vha dzi ṱhama u bva kale nga 2005 ri hanefhaḽa Thohoyandou Secondary. Vhuṱama hashu ha u tshi khou itiswa nga u funa bugu na u funa u vhala. Zwino ya hu tshiya ro ita ri tshi fara ri tshi litsha, o vhuya a vha hezwiḽa zwi no pfhi matric dance, o vha muthu we nda tshimbila naye hafhaḽani, ro ḓi metshisa no metshisa. Vha khou vhalela vho no sedza phanḓa navho vha kha maṱiriki uri hoyu a nga ita hoyu. Nda ndi khou zwi vhona zwori hafha u tonga vhumatshelo vhu ḓo ita zwavhuḓi badi, ngori ho muthu ndi khou mu vhona uri ya hoyu u ḓo ita nga maanḓa. Vha tshi khou vhona mini? Khamusi ri kha ḓi tou bva hanefho, vha khou vhona mini kha ṅwana hoyu wa tshikolo, na vhone vha kha ḓi vha ṅwana wa tshikolo wa sekondari? Ndo vha ndi tshi khou vhona ḓaṅara ndapfu i no fhira magona. Ndi ngori ndi tshi vhona, nda tshi zwi vhona zwori hu na havha vhaṅwe vhane vha khou gidimela zwithu zwa phanḓa zwine a ri khou swika. Zwino nda zwi vhona zwo heyi ḓaṅara i ḓo ri phasisa maṱiriki, i ḓo ri isa kule, i ḓo mphaṱela muḓi ḓaṅara i mphaṱela muḓi. U bva henefho? U bva henefho ra ḓiya yunivesithi nthihi, yunivesithi ya Johannesburg. Ro ḓi dzhena haningei tshikolo, ndi tshi khou ḓi zwipfa, nda tshi ita ndi tshi ita na miswaswo, ndi tshi ri vhone ndi ḓo vha mala, vhone zwa tou bala tshoṱhe vha maliwa nga muṅwe, ndi sa tou vha mala, ndi ḓo vha tevhela, vha ḓo vha na mara vhararu vha ḓo vha vha vhanga. Vha vho ḓi gana tshoṱhe. Nda ndo ḓi gana ndo vhalela tshoṱhe. Fhedzi hai, zwi tshi tshimbila zwi tshi ralo, ro isa phanḓa na vhuṱama, mara ho swika he mashudu mavhi vha mbo ḓi wana khombo ya moḓoro ya moḓoro. Zwino vha ṱolela ngei sibadela, avha muthu vha vha tshi amba Tshivenḓa, vho no pfa dzipilisi vha vha tshi vho amba na nṋe nga Tshizulu na Tshisuthu. Nda ri hei, afha fhethu wa sa ita u tshi ṱavhanya, muthu wau a nga u ṱutshela, wa fhedzisela wo ita mbumbumbu. Wa nga murahu wa mbo ḓi tou ri mbulu yanga. Zwi vhona zwino ndi hanefho hezwo ndo thoma hone ha uri zwino hai, haaḽa mafhungo kha ri nambe ri a ite mafhungo a vhukuma, ri kone u anḓana kha vhutshilo hashu. Vhone vha khou ṱoḓa u mbudza uri vho ambisa vha muthu vha sibadela. Tshiṅwe tshifhinga u a vhona zwori hafha zwino sa dzhia hetshi tshipiḓa ndi nga tshi lozwa, zwino ndo mbo ḓi tou vhalela uri ha na dziphilisi vha ri a nga si hane ho muthu a tho vhunzivhisaho. A nga si nkhane na luthihi, hone a tshi khou vhona afho hu na vhabebi vhawe vhane vha khou ḓa vha tshi mu ṱola, zwi amba uri vha uri hoyu ndi mukwasha ndi ene. Vho Tsireledza vhone kha vha ḓo mbudza vho tshavho tshiṱori, khamusi havha vha khou amba tshone. Nga ṅwaha wa 2005 nṋe ndo nda pfulutshela Thohoyandou Secondary, ra ndi tshi tou swika nga thamu yo thoma, hu na hoyu muṱhannga ene hu tshi itiwa zwa dzi position dzi a dzoṱhe, hu tshi itiwa kha number 1 happy obvious a fhira nga havha vha vho ṱalifha vha nga ri zwino vho ita. Ha mara ra vha dzi ṱhama lwa 10 years, ri dzi ṱhama, ndi hola ṱhama ene ndi a vhudza upfi ndo vhona kuṅwe nga hafhaḽa mini mini, mara ndi ṱhama yawe. Swika zwezwo nga 2018 a tshi kona uri vhone vho kulea na maṋo, ndi tou vhona ungari zwino vha sa thu tou ṱuwa tshoṱhe, a ri na zwa. Vhone nga nḓani ha vhuṱali he vha vhona kha vha mukala wavho, zwiṅwe zwe zwa vha kunga uri avha muthu vha nga vha munna wanga ndi mini? Nṋe zwe zwa tou nkunga nga maanḓa ndi uri hoyu muthu ndo vhona nga nḓila ine a ṱhogomela ngayo mme awe na makhulu wawe vho mu alusaho, na vhushaka hawe na khotsi awe. Nda zwi vhona uri muthu ane a funa muṱa wawe wa hahawe a u ṱhogomela, zwi amba uri na nṋe nda vha na muṱa na hoyu muthu, ri ḓo vha na muṱa une wa ḓo vha wo ṱhogomelea. Zwino vha vhingana lini? Ro vhingana nga ṅwaha wa 2022 July 2. Fhedzi vha tshi khou ḓi tshila navho ngo rali, ndi mini zwine vha soko pfa uri ndi a mufuna hoyu muthu, fhedzi hu na zwiṅwe zwine a thi to zwi takalela ngae, ndi mini? Vha ḓivha ḽiṅwe ḓuvha ro vha ri mavhengeleni, nṋe ndi nga ngomu ndi fhedzisa zwiambaro, ndi ḓo tou vha pfa nga founu vha khou amba mafhungo oṱhe, ndi khou vha avha dzula kule na nṋe. Zwino arali u tshi to fhinguwe ndi nga fhungudza nyana volume ya ipfhi uri vhathu mafhungo a tshi ambiwa nga founu muthu ndi ambela fhasi nyana, hezwo zwithu nṋe ndi nga nyitela mutakalo. Vha ambela nṱha kana mushumo wavho u ṱoḓa vha tshi ambela nṱha? Hai, hu singo to ra a u ṱoḓa u tshi ambela nṱha, u to vhori pfi zwino u tshi khou amba na muṅwe muthu, nga maanḓa hoyo muthu a nṱha na iwe u mbo ḓi vha nṱha, ngori nṋe na dziṱhama dzanga ri dzule ri khou ita miswaswo, zwino volume ya konḓa. Zwino vha khou zwi pfa uri kha vha fhungudze volume. Zwi konḓa nyana. Fhedzi nga ngeno vho tshifhiwa kha mufumakadzi wavho vha tshi nga shandukisa mini? Nṋe kha mufumakadzi wanga, nṋe ndi muthu wo ṱoḓa u lingedza zwithu nga maanḓa. Zwino havha a ri soko dzhia sa tsumbo, vho fara ice cream, vha funa yeneyo, wa ḓa na muṅwe muthetshelo vha thoma vha nga a vha khou tou zwi pfesesa zwavhuḓi, u swikela vha tshi i thetshela, nda kona uri a thi ngo vha vhudza zwori. Ri vhanzhi kha heḽo zwavho, ri vhanzhisa kha heḽo fhungo. 12 minete livha kha awara ya 12, Phalaphala FM ya Koporasi ya Khasho ya Afrika Tshipembe. Ri nanwi misi yoṱhe, ri kha tshiteṅwa tshashu tsha Trending Couple, hune ri na vho Tshifhiwa na vho Tsireledzo Mulaudzi vho ṱangana kale. Ri nga vha vhidza uri ndi dzi high school sweethearts, a there. Ri nga ḓi tou ralo. Ri nanwi misi yoṱhe. Fhedziha zwine vha funesa nga mufumakadzi wavho vho Tshifhiwa ndi mini? Hu na iṅwe kuṅwe kuambele kune ha pfi ni songo vhuya na themba mubiki musekete. Hezwo zwithu nṋe ndi funa nga maanḓa zwiḽiwa, zwino ndo to ḓi wanela nyanenge wanga ane nda to tshi vhona zwo hetshi tshishashe hetshi tshi ḓo mbikela zwithu zwi no pfala. Zwino ndi hezwo zwine nda zwi funesa, ha vha bika hone. A thi ri? Ee, nga maanḓesa. Ndi ngazwo na vhone kani vha khou vha na zwishasha. Ngoho zwa Vho Tsireledza vha khou bikesa, ri khou zwi vhona zwikipa afha zwi tshi vho vhamba. Ndi khou bika nga nḓila dzoṱhe. Ndi khou vhuya khavho vha tshi mbudza, vho Tsireledza, uri kha mukala wavho vha funesa mini, ngauri vho no amba zwine vha sa zwi takalele, zwine ndi a fulufhelai u bva ṋamusi vha tshi ambela nṱha vha ḓo thoma u zwi pfa uri hai, mufumakadzi wanga hezwi zwithu ha khou zwi takalela na luthihi. Ri thome ri to ri gidi ri na maḓi, ri khou vhuya na vhaeni vhashu zwene zwino sikale. Phalaphala FM ya Koporasi ya Khasho ya Afrika Tshipembe, ri nanwi misi yoṱhe. 7 minete livha kha awara ya 10, Phalaphala FM ya Koporasi ya Khasho ya Afrika Tshipembe, ri nanwi misi yoṱhe. Ri kha ḓivha navho vhaeni vhashu matsheloni a ḓuvha ḽa ṋamusi kha tshiteṅwa tshashu tsha Trending Couple. Ri khou amba na vho Tshifhiwa na vho Tsireledzo Mulaudzi, vhanei vho ambisana hangei vhuongeloni, kani na dzi date dzo no vhuya dza itiwa haningei vhuongeloni vha tshi khou humbudzana zwakale? Ya, dzo ḓi itiwa, ngori u hangei vhuongeloni wa fiwa na zwidzhantsongolo zwino tonga dzikhadi na dzidzheli, zwino ra tshila kha kokula kundilo kuthihi ri vhavhili. Fhedzi zwine vho Tsireledzo vha funesa nga havha mukala wavho, nga nnḓani ha vhuṱali he vha vho amba, ndi mini zwiṅwe? Tshine nṋe nda tshi funesa nga vha vho Mulaudzi ndi thikhedzo ine vha mpha yone kha tshiṅwe na tshiṅwe tshine nda khou nyaga u ita tshone. Arali nda ri hayani hu na mini, vha ḓo ntikedza. Nda nga ri ndi khou nyaga u ya tshikoloni nda isa phanḓa zwa mini, vha ḓo ntikedza. Arali nda ri a thi koni u paka goloi giratshini nangwe ndi tshi kona, vha ḓo ntikedza. Vha tshi khou ita nga khole. Ndi tshi khou ita nga khole, nda ri nangwe ndi nga si kone u paka goloi giratshini, vha ri nḓila ndi ni itele muthu wanga. Vha vhidzana uri mini hanefho? Ndi khou pfa vha tshi ri hai, ḓa ndi ni itele muthu wanga. Hu vhidzaniwa upfhi mini afha muḓini? Nṋe ndi vhidza vho Mulaudzi uri Mr Mul kana mufunwa. Nṋe zwino kha ndi ri mai muthu. Oh, hai, ri khou zwi pfa. Zwino vho Mulaudzi, kha itshi tshifhinga tsha zwino hu na vhanna vhane vha siko uri nṋe ndi ḓo soko ita zwezwiḽa zwa fat and set, kana ndi ḓo soko funa na vhathu nnḓa zwa bva zwa fhela henefho, zwo u vhingana hai, thi nga si zwi dzhene. Vhone vha ri mini kha vhanna vha no sedza mbingano nga heyo nḓila? Hafho ndi nga tori mbingano ndi tshithu tshavhuḓi, ndi tshithu tsho itiwaho nga Mudzimu, vha tshi ḓivha zwori. Munwe muthihi a u ṱusi mathuthu. Hezwi zwithu zwi takadza ngori a ri soko ri ro rali ri mishumoni hu a itea zwiḽa na zwiḽa zwine zwa ri sinyusa kana zwa ri vhaisa muyani. Zwino nṋe ndi nga si vhuye afha hayani nda mbo ḓi ito ṅwala kha tshibugwana, ndi na muthu ane nda ḓo amba naye uri muthu wanga nda ḓa nda ṱangana na hezwi na hezwiḽa, ndi tshi khou vha ṱalutshedza vhona zwa mushumoni na musi vha sa zwi pfesesi vha ḓi tenda. Zwino zwi takadza nga zwezwo na zwo uri ni a kona u ita zwithu zwinzhi u fhirisa zwa musi ni tshi khou zwi ita ni noṱhe. Mafhungo a vhuḓisa. Vho Tsireledzo, kha vhafumakadzi vha si tshenaho ndavha na mbingano vha ri mini khavho nga minete muthihi? Nṋe ndi nga to amba uri mbingano i a leludza zwithu, ya ni leludzela nga maanḓa. Nṋe u fana na nṋe ndi muthu ane a ri khou funesa u ya mavhengeleni ndi ndoṱhe, ndo na mungana a tendela uri ṱhama yanga ine ya dzula ṱhamusi kule na nṋe a ri ṱuwe, ndi na muthu wanga hanefha tsini a ri ṱuwe ri ite tshikene, ri a thusana nga mihumbulo, ri a khakhululana arali ri tshi khou khakha. Ndi na muthu wa tsini tsini ane ḓuvha liṅwe na liṅwe kana tshifhinga tshiṅwe na tshiṅwe ndi a mu founela uri hafhanoni a si khou tshimbilisa zwone ndi itise hani. So ndi u vha na mueletshedzi a sa badeliwi, ndi u vha na muthu wo tamba naye ene a thi tei nda ya nda mu ṱoḓa nnḓa. Ri khou livhuwesa nga maanḓa muṱa wa Mulaudzi. Mudzimu kha ise phanḓa no tonda muṱa hoyo a thi ri ro livhuwa nga maanḓa. Ḓuvha ḽa vhuḓi.